Assalamualaikum, saya akan menceritakan kembali cerita misteri seram dan juga sejarah. Terima kasih kepada yang sudah subscribe maupun yang hadir. Jika ada kekurangan, saya minta maaf. Kita mulakan dengan solawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad walali Sayyidina Muhammad kama salaita ala Sayyidina Ibrahim walali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad walali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim walali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Pontianak mengganggu masa berkemah di tepi sungai. Ini kenangan zaman remaja saya berkemah di tepi sungai Petagas, Sabah. Pada tahun 1998, kebiasaan remaja zaman ini hobi dan lebih kepada alam semula jadi. Masa itu wajib ada basikal, sebab zaman saya remaja suka jalan ramai-ramai dengan kawan-kawan. Pergi cari air terjun lah, ronda-ronda kampung lah, aktiviti selain naik basikal adalah main bola. Dan masa itu hutan dekat sahaja dengan kawasan rumah. Jadi masa itu zaman melastik burung, cari-cari kulat ataupun cendawan. Masa tu zaman remaja, masuk hutan lah, mandi sungai lah, merambat ataupun menjala ikan, memancing. Jiwa remaja zaman 1998 ni lebih kepada alam semula jadi. Persahabatan masa tu, kalau mau jumpa, janji jam berapa, mesti jumpa. Masa tu persahabatan ni bagaikan persaudaraan. Okey, kita bermula dengan kisah Pontianak mengganggu masa berkemah. Sebelum kejadian, saya dan kawan-kawan berkumpul untuk sediakan barang-barang persediaan perkemahan malam ini. Jadi kami berlima, saya, Razak, Kevin, Khalid, Yus pun sediakanlah barang-barang untuk perkemahan seperti arang, kopi, periuk, air, barang-barang mentah, beras dan juga Maggi dan juga kemah dan barang-barang yang diperlukan. Jadi kami pun berjumpa pada jam 5.30 petang dan teruskan perjalanan ke tempat yang ingin dituju di tepi sungai Petagas. Perjalanan mengambil masa dalam 15 minit untuk sampai. Akhirnya kami sampai di tapak perkemahan dan kami memasang kemah dan membuat unggun api untuk memasak dan juga memanggang. Seperti biasa, kami berborak kosong sambil memancing. Sampailah jam 9 malam, Khalid, Yus dan juga Kevin awal masuk ke dalam kemah untuk berehat. Saya dan Razak masih lagi di luar sebab saya memancing dan Razak tunggu jam 11 sebab dia mau pergi merambat ikan ataupun menjala ikan. Masa berjalan seperti biasa. Dan jam pun sudah pukul 11 malam. Jadi Razak berjalan ke hujung sungai seorang diri untuk menjala ikan. Saya tetap di luar kemah sambil memancing. 30 menit kemudian, Razak berlari balik ke kemah. Sambil mukanya pucat dan juga takut, Razak memberitahu kepada saya ada perempuan berambut panjang sambil ketawa yang menyeramkan dan terbang ke atas pokok. Lepas tu apa lagi, Razak pun berlarilah balik ke kemah. Saya masa tu ketawa dan bercakap besar. Taulah masih remaja masa tu, saya pun cakap dengan Razak. Hantu pun takut. Kalau hantu tu datang sini, saya potong rambut dia. Sambil ketawa. Lepas tu Razak cakap, jangan cakap besar. Razak pun masuk ke dalam kemah. Tinggallah saya di luar kemah. Jam pun sudah menunjukkan pukul 12 malam. Angin malam tu tiba-tiba menjadi sejuk dan Kevin keluar dari dalam kemah, tapi hanya di hadapan pintu kemah sahaja. Dan kami pun berbual kosong. Masa tu saya berbaring sambil menghadap ke belakang kemah. Dalam cahaya bulan yang terang, ada sesuatu di atas pokok belakang kemah. Bila saya tengok betul-betul macam perempuan berambut panjang, saya pun duduk. Tiba-tiba pokok itu bergoncang sambil Pontianak itu ketawa mengilai. Masa itu perasaan saya tidak tahu mau buat apa. Semua badan jadi kaku. Kevin di depan pintu kemah pun keras tidak dapat berbuat apa-apa.
Bila diberhenti dari ketawa mengilai, baru saya dan Kevin dapat bercakap dan boleh bergerak. Saya pun bercakap dengan Kevin, "Tenang, jangan takut." Padahal masa tu hati saya betul-betul takut. Sebab Pontianak tu masih berada di atas pokok. Saya pun tidak tahu dari mana kekuatan lompatan yang saya dapat. Dengan sekali lompat, saya terus berada di dalam kemah. Kevin yang di depan pintu pun belum sempat masuk ke dalam. Kejadian itu belum berakhir lagi. Bila kami berlima berada di dalam kemah, Razak tersenyum dan berkata, "Tadi cakap mau potong rambut kan?" Sambil kami tersenyum, tiba-tiba Pontianak itu turun dari atas pokok dan mengelilingi kemah kami beberapa pusingan sambil menggaru luar kemah sambil ketawa mengusik kami. Kami semua terdiam kaku. Dalam 5 menit juga gangguan itu dan hilang. Jam pun sudah menunjukkan jam 1.30 pagi. Kami pun berbincang untuk keluar mencari kayu api untuk membuat unggun api keliling kemah. Dan kami pun memasang unggun api selepas itu sampai ke pagi tiada gangguan. Itulah kenangan kami zaman remaja yang lucu seram. Cerita sampai di sini. Jika ada kekurangan, saya minta maaf. Ini adalah kisah saya masa remaja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Syukur alhamdulillah.